Petch Jones I gefn y lein. Mae Bale yn lan. Symud hi'n gyflym yn od I Rygbi Gogledd Cymru. Allan i'r asgell. Caio Parry. O, dawnsio rownd yr amddiffyn. Oes ganddo fo'r coesau fynd yr holl ffordd. Oes yn wir. Parry'n croesi Rygbi Gogledd Cymru. Y gogleddwyr ar y blaen, ond Pen-y-bont isio mateb. Yn sydyn, Ben ar gic dros Ben. Fraser Jones methu casglu y Bale yn rhydd. O, Pen-y-bont, dyma nhw'n dod. Allan i'r asgell, Ben Evans. Lloyd Wilkins yn cyfuno'n wych efo Evans, a Wilkins yn dathlu cais Pen-y-bont. Maen nhw'n ôl yn y gêm. McBride I ail ddechrau wedi'r cais yna I Ben-y-bont. Ddath mewn ymateb. O, ar taro'r Bale ymlaen, felly mantais i'r gogleddwyr yn fan hyn. A maen nhw mewn ardal gwych o'r cae. Ydyn nhw'n gallu dod o ma efo pwyntiau. Hyrddiadau gan y blaenwyr. Gwych gan y prop, Gareth Parry. Bron iawn yna I hun am ddiffyn Pen-y-bont yn gadarn. Pêl gyflym sydd angen rwan. Sam Williams. Yn cael ei dynnu i'r tir. A'r Bale allan i'r canolwr. Delwyn Jones yn ffigio. Jones dal I fynd. O'r cryfder yn wych. A mae yna yn dyn croesi. Y cais yn ddilys I Delwyn Jones. Petch Jones yn lan I ganol y lein y tro hwn. Ysgarmes yn hyrdio. A Petch Jones ar gwt ysgarmes. Ydyn nhw'n gallu mynd yr holl ffordd? Yndi wir. Am gais I Rygbi Gogledd Cymru. Roi nhw'n bellach ar y blaen. Sgrym 5 metr allan i'r gogleddwyr. Dyma nhw'n dod. Caio Parry methu gael ei draed yn rhydd. Y Bale yna I Dafydd Thirsk, ond am ddiffyn Pen-y-bont yn I gwthio nhw'n ôl. Y gogleddwyr mond llathen yn bryn. Angen pêl gyflym. A dal, ddim yn gallu cyrraedd. Mae rhaid iddyn nhw wthio a hyrddio man hyn. Yndi, mae yna Celt Francis Roberts sydd ar y waelod honna. Gwaith gwych gan Rygbi Gogledd Cymru. Y bwlch yn enfawr rhwng y ddau dîm rwan. Dion Jones allan I Billy McBride. O, y Bale yn cael ei rhyngipio yn gelfydd gan Macaulay Rowley. Faint o hwb fydd hynna sgwni? Rygbi Gogledd Cymru yn chwilio I ymosod ac isio cais arall. Y fantais yn dod. McBride, cic dros Ben, yn ei gwrsio ei hun. Ydy o'n mynd I ddal hi? Ydy wir. Billy McBride am gais I Rygbi Gogledd Cymru. Roi nhw'n bellach ar y blaen. Mae'r fuddugoliaeth bron yn saff I Rygbi Gogledd Cymru, ond Pen-y-bont ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Dyma nhw'n dod trwy Ben a bylchiad gwych gan Rhydian Greenhall yn mynd yr holl ffordd ei hun. Mae Pen-y-bont yn brwydro'n wych fan hyn gan gofio faint ar y blaen mae Rygbi Gogledd Cymru. Yr ymdrech yn wych gan y tîm cartra. A ceisio ymosod yn ddefn o hanner I hunain. Mae yna fantais hefyd i'r dynion mewn glas a gwyn. Bennell yn cwrsio cic I hun. O, gwych gan Bennell. Allan i'r eilydd o fewnwr Chris Williams fydd yn croesi o dan y pist. Lein mewn safle ymosodol gwych I Rygbi Gogledd Cymru. Ydyn nhw'n gallu ychwanegu at y sgôr enfawr ma sy ganddyn nhw. O, mae'n edrych yn byr debyg y bydden nhw. Y blaenwyr yn hyrddio, ond maen nhw'n bryn. Oes ganddyn nhw'r coesa. O, maen nhw bron yna, ond chydig bach yn bryn. Maen nhw angen mynd eto'r gogleddwyr. Pen-y-bont ddim eisiau ildio cais arall. Mae gymaint o gyrff ar y llawr, ond mae'r dyfarnwr yn y fan ar lle. Ydy hi yna yndi wir ildio cais mae Pen-y-bont yn neud. Pwy sydd ar waelod honna? James Brown yn sgorio 6 cais yr ymwelwyr ac yn coroni'r fuddugoliaeth am bnawn i'r gogleddwyr ar Gae'r Bragdy.
Y sgôr terfynol, Pen-y-bont 26, Rygbi Gogledd Cymru 52.